Yn gyntaf, bydd angen cael hyd i'r client o fewn y system. Os oes referral yn agored i'r client, fe ddangosir hyn o fewn y teilsen glas. Cliciwch unwaith ar ysgwennu glas i gael mynediad i'r referral. Byddwch yn gwybod os ydych ar y sgrin cywir wrth weld yr icon referral. I greu secondary allocation, bydd angen dewis involvements. Byddwch wedyn yn medru gweld pob gweithiwr sydd yn gysylltiedig a'r person gan gynnwys y gweithiwr primary. Yn gyntaf, bydd angen cau y secondary sydd yn assigned to team cyn allocatio i weithiwr wrth roed closed fully a dyddiad cau arno. Save and close. I greu secondary newydd, bydd angen clicio ar yr icon Connect. I roi achos i'r weithiwr, dewisiwch Case Member ac yna dewis y gweithiwr wrth newid y restr i User. O fewn Key Team, dewisiwch y tîm mae'r gweithiwr yn perthyn iddo. Rôl, ddylai hwn fod yn secondary. Worker. Mobynnu y dyddiad. Involvement status, rhoi hwn i allocated. Description, mae modd teipio mwy o fanylion. Rhowch reswm am y cyfeiriad hefyd. Save and close i safio.